Okay, tun Facebook Live. Hong pai maw? Tun wa lai Facebook Live kici maw? Pai e, pai e. Tun hong pai e. Pai e, pai e. Ka lai sai. Tun pai lian e, share ziahziah ni. Le maw, tun kipan ding maw? Tun le mina na sial ngeingai un la, bangbang hi ta leh, a lungkham haksa te a dinga nopna malkhat malnih a pian theih nading zong lamen hi manin ah, tua ina sial ngeingai hi ang cih tua i sak ni ina. Ai ve, Topa kammal tungtawn ina tuni in, ZBCA min tawh Kawlgam a dingin ah, a lungkhamte a dingin, a dahkapte a dingin, a cimawhte a dingin, a thanemte a dingin ah thungetna khat, thapiakna khat, neih ding geelna tungtawn ina i kipat nadingin ah Sia Pau Pu in kipatna thungetna khat hong neihsak phot dingin amah Topa min tawh sam ni. Ai ve leh thungen ni leh. Topa Pasian, nong in nong hehpihnate kicingin tuni takin ah ZBCA min tawh gambup ahi zongin, Kawlgam a om sanggam u le naute tawh ahi zongin, a diakdiakin a beisa March kha 28 ni a Kawlgam ah zin nakpi takin lingin nuntakna tampi beih lawhin, inn lianpipite cimin dahna kahna tampi tak omna ka lungngaih uh ciangin Topa, na kammal sungah om mah bangin hihte ko theih zawh ding ahi kei a, Pasian na hehna ahih leh zong Topa tuni-in kote tel zawh loh, kote ngaihsut zawh loh ahihnate dungzui mah in leh Kawlgam mahmah nong hehpih theih nadingin tuni-in thu ngen khawmin na maipha hong zong hi ung. Pasian, nangmah in hih hun khempeuh Kha Siangtho in hong makaih inla, a kigen thu le late Topa Pasian, nangma kammal tawh tha kipiaknate, Topa Pasian, a diakdiakin Kawlgam ah lunggim sintawl a haksatna a tuakte a dingin a lamdangin nangmah hehnepna, nangmah kiang pana, aw Pasian, na piak daihna, lungnopna a pian theih nadingin Kha Siangtho in hong makaih ta in. Ka hun khempeuh na khut sungah apin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. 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 Lungdam ing ei, thu ngetsak Sia Pau Pu tungah nakpi takin a lungdam hang in ah, i gensa bangin i lunghihmawhna a lian penpen Pasian tate in i sep theih ding tua a step masa ahih manin ah tu in ah bangbang hi ta leh hih i meeting, i Zoom, tuni tak a thungetna pi vai tawh kisai in ah thu kong honna le kitangsam bangbang, amah lungsim a om bangbang a hong pulak ding in ah ZBC GS pa Dr. Pau Lian, Topa min tawh sam ni. Hei le, lungdam mahmah ing ei. Tuni in ah dahna kawmkal ah ei teng Pasian maipha zong khawm thei dingin ah i lunggulhnate Topa in hong tangtungsak in ah, tampi tak mah tu ciangciang a lutsa 30 bang kipha in hong lut lai in ah i lungdam mahmah cih hong lut khempeuh tungah a masa in ah lungdamna hong gen nuam masa ing. In hih Kawlgam i theihsa ciat hi phial ta leh gen pha kikkik hi lehang, i gam sung buai citakin i buai kawmkal ah haksatna hih sangin a om zaw lai diam, om nawn, hih sangin a haksa zaw ding om nawn kenteh cih zah dongin ah i lungsim bei ah i om kawmkal ah zin hong lin ek takteh, a haksa zaw lai na om hi ve cih bang phawksak in ah, hong behlap nawn het ta kei leh thuak khop kisa mahmah velvel tampi tak i hih kawmkal ah hih ciang tun beh ciangin i cih nading kithei lo. I zak cil bangin ah ahi mah maw le cih kiom biangbuang mah in ah ZBC bang OB meeting kinei hi napi in Ka gen ding dan uh thei tuan lo, Kawlgam ci nakpi tak ling ci ve aw mate guai kici mai kei lel mah in ah. Ci mah ve aw, a inn le lo a sia, tua bang tua bang om ci ve aw cih ciang bek kigen thei in ah. In tua dan nangawn i vaihawm ding kivaihawm thei pakpah lo, a hun lap lo tawh kibang phial hi ta leh, i mang hi lo in i takpi mah hong hi mawk ahih manin, tunin bang baita zong Pasian kiangah i ko nin, laphuak siamte in a gen bangin ah, Jesu ka ko ding, Jesu ka ko ding cih laisak bangin i Pasian kiangah kiko nin, Topa in ah hong hehpih dia, i mailam a dingin bang gelna hong neihsak a, koici hiam cih tua ngaihsutna tawh ZBC in bangbang ta leh, i lunghimawhna, i ngaihsutna, i mite a dingin, i Kawlgam a dingin gawmkhawmin thungetna khat nei limlim leng cihna panin ah i patkhiat, i gelkhiat hi in ah, tunin Topa in hong tangtungsak hi, lungdam mahmah. Ka gensa bangin ah hong kihel khempeuhte tungah zong lungdamna hong gen phapha ing. Topa in i mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua in ah tunin ah, i gam a dingin i sep theih dang bangmah om het loin, a diakin ah tamzaw tuni a hong tu teng bang tuipi gal pan hi in, gam sunga hong tute a dingin zong sep theih luat om tuan lo, denin ah tawmcik holimna Sia Ling Thang bang tawh neih bangin ah, innsung nangawn ah kigiak ngam lo, zin lingling lai ci hi in ah, kei bang Mandalay pen thokang a tam dan ka telsa khat hi in ah, in zan khat bek kilup bel i ban teng thakhat thu a san ziahziah mun hi in, tu in ah inn pualam ah lum lai leng, inn sungah i lup zong tua cici leng cih khawng ka mitkha khawng na ngaihsun in, omdan ding haksa mahmah. Inn sungah giak ding ci leh la, den ciang zong zak beh nin, bang a hia, inn sungah giak ni ci leng la kigiak ngam lo cih khawng ahi zongin ah, in a omna mun dinmun hi ahih manin ah lunglen huai mahmah, cih dinmun ah om ahih manin ah, nakpi takin thu ngetsak ni cih loh ngal gen ding dang zong thei khang. Tua ciangin ah tampi tak kei bang ngaihsunsak, ngaihsunsak in ah, i paukhialh ding zong kilau mai e. In ka cih ciangin i gam sung a kisia, a Kawlgam bup a dingin zong biakna lam i kisak theihpih mahmah mun le mual, i en bel tat tung cihsak ziau mawk hang in ah, in a Kawlte a ding a, Kawl biakna a ding a kisak theihpih mahmah mun le mual tampi tak. Tua khit tak ciangin ah Pakan Niang uh a, a biakinn te uh ci mai ni ei pau in ah, tuate khawng kisia ci ahi zong tangthu gen tampi takte kisia cih khawng i muh takte, hih in bang ngaihsutna, bang gelna om, hong musak ahi tam cih khawng Pasian lamah kei bang ka lungsim hei in ah, in Topan gelnapi khat nei ai diam cih zong ngaihsunsak. Tua banah tuni in ah, ka lungsim ah bang om lai hiam cih leh, i Topa in ah leitung pen lok nuam le ama dia baih mahmah hi. Ei pen tua khawng telkhol lo in ah bom tawh i kikapkap hangin ah Pasian in kei a ding ah tuate pawl kul sa leng baih mahmah hi ve aw, hong cihna hong hilhna zong ahi mai diam cih zat hong ka ngaihsutna om in, bangbang ta leh ei Pasian tate ama sungah i nuntakna a kipia, a ki-ap a omte ahih manin ah Topa in ah i mate hong pi toh ding dan le tua ciangin ah haksatna pen i tuak zongin, nopsakna pen i tuak zongin Topa sungah, i bangci dia, i kha, i nuntakna a vekpi a om khin, ama hong kepsakna sungah om khin i hih pen i hamphatna zong lah phawk ing e. Ka lungdam mahmah in, hih leitung a zozo a Topa in hong koih hi mawk ahih manin cih khawng zong ngaihsun ing in. Tuni in ah, tua kawmkal ah a diakin ah a dam lai i ci diam ah a siamang tampi tak om, a kithei zo lo hi mai. Kawlgam trend khawng pen mi singin zong bangzah hiam cih i telkhol lo hi mawk ahih manin ah, in a si tua zah om hi cih khawng i gen bel, kigen mah in ah, a muh teng khawng, i muh teng khawng peuh hi mai del ding a cih khawng zong hong ngaihsunsak in, tua kawmkal ah a diakin ah Pasian nasemte bang bangmah ci khol lo i kan ciangin ah, i dam ung ei, hoih ung ei, ka innkuan un bel, inn le lo a sia bel tampi tak om i cih khawng i zak teh i lungdam mahmah sawnsawn hi cih zong tua pen gen nuam hi hang. In tua hi in tuni in ah hong pai khempeuhte in ah deihtakin Topa maipha zong ding hang a, den a kipatna lamah ka gen mah bangin haksatna hi sang a om zaw lai diam i cih kawmkal ah tua pen in hong vukto hi i cih bangin ah haksatna pen hong kibehlap to mahmah hi in, hih sang haksa zaw om thei lai tham ahihna, Egypt gam a gimna tampi tak a tungte i et ciangin ah, a khat khit khat Topan a tuamtuam nei tham hi in ah, in tun zong Kawlgam pen bang dan Topan deih ei tam, Topan telna neina khempeuh a gelna sia na na hi in ah. Kei bang tulai teng lamte kei zong gen kha zel ing e. Hih i Sia Pau bel na lau kei hen la, ciam ni in gen ni. Ei US khawng bang zong nung lamteng bang kigen in ah, Seattle Guam lamteng tua ciang tua ciang bang bei mang ding hi zin ding le khawng a kici. Sia Muanate pawlpawl veng lamteng pen a bei ding dan khawng gen uh teh, tuate khawng bang in ah, bang ei a Kawlgam a zin ding khawng in, hih nuam hi leh hih baih mahmah hi mawk mah, leitung bup pen tomcik sung a bei ziau thei hi ma cih khawng tampi tak bel hong ngaihsun sak maw. Tua hi in ah tuni in Topa gam a ding na i sepna zong hanciam ni in, tua khit ciangin ah i mite a dingin zong tun ZBC in ah thungetna i neih kia hi loin, hong tung ding Sunday ni ciangin ah nasia takin ah i pawlpi khempeuh ah piakkhiatna bawl ding hi hang cih cawngia i bawl hi in ah, tuni in ah hong lutsia teng zong tampi tak om khin hangin, i pawlpi pan eima khikhap zahzah ciat ci ni, 10, 20 bek ahi zong, 100, 200 ahi zong i hih zawh zahzah tek deihtakin dongkhia in, i gam a i u i naute tungah nakpi taka nasep ding cih tua zong kigen nuam hangin, tua ciangin ah i na khat peuhpeuh i sep ciangin i tot nading, i nasep nading cih mah ngaihsutna tawh tu laitakin ah i ZBCA in i ngah khempeuh teng gawmkhawm ding a, tua pen Kawlgam ah i ei tawh kizoppih ahi ZBCM khakin, ZBCM in amau tawh walaisan mun ah nasemkhawm, kua tungtawn ah bangci-in ah na nasem kik uh diam cih pen amau sep ding zia, tua pen zong amau na na gel ding cih nungin ah OB meeting zong tuni in ah hong zasak nuam pah hing in, tua hi in cin, tua lai-ah nung mahmah in ah zan hal in ah BWM in tawh tutkhopihna gam lunghimawhna meeting nasia takin ah, leitung bup a mun tuamtuam ah kiom in, Kawlgam pan zong kikah in, tua khit tak ciangin ah a leitung bup ah hi mai, tom gen leng pawlkhatte Japan ah vekpi hong kikah mang in ah, tua laisan mun ah i a kigente lakah ka lungsim hong sukha mahmah le ka lungdam mahmahna, a diakin ei Baptist Tuiphum innkuanpihte ci-in ah, amau kammal zat dan ah Baptist family te in ah bangci dan kam gamtang ding, Kawlgam a dingin ah MBC in a lian pen ahih teh MBC ten bang ciang na na sem khin uh a, bangci dan na na gamtang uh a ci-in ah MBC pan le report na tuamtuam tampi tak zong kiza. Tua lai-ah i APBF GS pan ah tua ahih leh tun Kayin Independence te pawlpite le ZBCM tawh MBC in pan lai-in na deihtak na na semkhawm thei ding uh hiam cih thu bang question hong deih, hong dotsak in, tua lai-ah MBC pan a tel ka lai sai na semkhawm lo ding hi ung, ma pangkhawm ding innkuan khat hi hang cih khawng gen ciangin kei bang tampi tak ka khang muangsak in, tua mah bangin tu-in ah a thu-in ah ZBCM tung tawna ei a, amau hua lai sep khoppih ding a phual a kuate ngom a ia, kuaten bangci sep a ia cih pen amau field study a zong na khempeuh na vaihawmsak ding uh a, tua ding pen a hun zui-in ah ko tua step khat khit khat na hih to lehang zum nasep dan ci ni-in ah, in ko ia, President pa mah tawh Kawlgam a te meeting na na neihpih in ah na na gel ding hi ung cih zong tuni-in ah hong gen nuam ing in. Tuni pi cianga i nasep nading, fund i zon nadingte ah zong Topa nang ompih hen la, i gama mi tampi taka dingin a phatuam zo tham a suak dingin ah Topa na thupha hong pia hen cih tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen la, i vekpi tungah ama hoihna hong musak hen o. Lungdam ei, lungdam mahmah ei. Tuni-in ah GS pu in ah a kitangsam tampi tak hong gen khak manin ah tua nakpi takin ah lungdam hang cih tua hi in cin, den a mah cih mah bangin ah zanal khat in ah BWM mah in nasia takin ah lunghihmawhna tawh Asia lam a teng, Kawlgam lam a teng na kaikhawm in ah, kimuhpihna na nei in, tu zingsang in ah BWM mah in ah BWM huam sunga teng a nih vei nang sam in tu takah report hong piakna uah Kawlgam MBC pana report na bel MBC huama biakinn 25 kisia hi ci maw, biakinn 25 kisia hi ci. Tua report hong pia uh. In tu laitakin ah MBC zumate zong Mandalay lam a pai tuk laitak hi hong ci in ah, tua lai-ah ken zong bangbang hi ta leh tua MBC huam sunga biakinn 25 a kisiate sungah a diakin ah Zomite biakinn a kihel khak nai kei leh tuate i gawm pah kul in ci ei ci-in na gen pah ing in. In tua ahih manin ah MBC huam ah biakinn 25 kisiate sungah ei ate a na pah nai kei leh tua pen BWA i huhna sungah a pah theih nadingin ah nasia takin a kigen hi cih zong gen nuam ing. In tua hi in ci-in ah, tuni in bangbang hi ta leh lungdam hang in ah, den a cih takin tua Nipi ni ciangin ah ZBCA gambup pawlpi 50 val teng in ah nasia takin ah piakkhiatna i pawlpi tek ah i bawl ding a, tua i ngah zahzah pen gawmkhawm in ah, Topa dingin ah huhna a khak ding hi hang. Tua ahih manin hih bang dong tuah cihmawhna taktak i tuah teh a kinusia thei om lo, a kitaisan thei om lo ahih manin ah, i gam i lei, i misate, i Kawlgam a dingin ah ma a pangkhawm ding i hih manin hampha hang cih zong gen nuam ing. Tu-in ah a diakin a ground deuh, a mun a mual deuh panin ah amau i haksatnate report pawlkhat ngai ni in ah, a masa penpen in ah Mandalay pen amah a mianpuanpi a masa khat suak ahih teh Mandalay pan Paupi ahi zongin upapa, ahih kei leh Sia Khup ahi zongin amau amte am le hehpihna tawh no kiang panin a thugenna ci phot maw. In tua khit tak ciangin ah Naypyidaw lam cih bang, tuate a tuamtuam a lemdan in ah ci ni in ah, hehpihna tawh Sia Khup zong tu thei in ah, aman hong gen masa hen la, tua khit ciangin ah Paupi am le aman zong gen in, Mandalay lam sam phot dih ni ei cih tua i sak dih ni ei. Kei a hun nong piak uh lungdam ei. Ahi zong kei January kha pan a kipan Zangkong lam om in maw. A Mandalay vai pen thei kha lo kei ciang a Paupi. Paupi in bel thei penpen ding, amah ni ka ta om hi in. A zin lin sung la ko man hi Zangkong lam a om cip kei ciang uh a maw. Ai le Paupi am thei a maw. Paupi, Paupi om thei na le, hehpihna tawh Paupi din in lut ve aw. Tua le, Paupi a lem theih nai kei le. Ko bel, a ka zak dan a bel biakinn ama a umna tua ka late tawh ka kikal uh umna, o ta dai bel la ve ka kicim in. Tua bel bawlbawl ve uh in. Mian na ciat khawng bek nih bek thum khawng kia in. Ci khawng dan hi pian in maw. Mian na ciat ci cia biakinn sung a tung dalna. Biakinn tung a tung dalna mian na ciatte. Thum le li khawng kia in. A sia nengneng bel om tuak. Zak dan ah. Paupi om le Paupi in thei pen dih a mah. Paupi na na sam un la, den teng lut ciang gen un la. Naypyidaw lam panin ah report Sia Ling Thang nang gen masa phot aw le Paupi lut thei nai kei deuh in maw. Awle, lungdam ei le, a masa pen in ah hih ci bangin ah, ZBCA gambup sunga om nu le pate, sianu siapate tawh hih ci banga Zoom pana i kimuh theih pen lungdam mahmah ing. Ina i theihsa mah bangin ah ni zang Kawlgam ah nasia takin ah kei zong ka kum 50 pha ta in ah khatvei zong ka tuah ngei nai lo, ka muh ngei nai lo. Zin hong ling mawk in ah tua ni bel leitung a kisia hi in ci ci a, nasia taka lau ci taka lau, tu ni bel ka nuntakna bei in ci, vantung gam ka tun ni hi in ci ka ci hi in ah. Ahi hang Topa in ah hong kem in ah thupha hong pia in, suakta in ah, ka innkuan un ah ka naupang teng tawh ka vekpi in ah a liam a vai khat zong om lo in ah Topa in tuni ciang na hong ompih ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. In ah thungetna tawh hong phawk ahi, sianu siapate khat ciat tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. In Naypyidaw a ci ni pen a masa pen in ah ko i inn thu hong gen in ah tua khit ciangin ah Naypyidaw khuapi sung thu hong gen ning in ah, ko umna pen ahih leh inn pen nih a lam ka hi uh a, khat pen pi 20, pi 54, khat nih hi in ah, khat pen pi 20, pi 50. Hi in ah pi 20, pi 54 pen nankat, ei lam hi leh nankat maw. Nankat a lam in ah, leiset tawh hi dan a, a lim tawh hong lak ning in maw. A lem, a lim tawh ka cih teh tua a video pen. Hi dan a, hi dan a ka hi uh hi in ah. Hi dan a ka hi uh hi in ah, hi pen a hoihna teng maw. In, hi pen pasalte umna ding a ka lam uh hi in, hi pen a kah lei pen ka kia cim mang. Tun a kilau mahmah hi pen khelkhet mang ding kul maw. Cidang khawng hi in. Ka kiciang a sunglam pen, a sunglam pen ahih leh hi pen ka kikhopna uh hi in ah, nipi nisim a Pasian min ka phatna uh hi in ah, hi teng a vekpi a line, hi teng a vekpi a kitan mang e maw. Hi a nuai teng kitan. Hi dan a khang mang in ah, tua kiciang hi pen ahih leh, bang ci dia, nai a maw, o nai a hi in ah. Hi pen sing, in tu kikak mang. Hi pen zinu ling leh a lauhuai mahmah pen tuk thei maw. Hi a tung pan a, a nuai pan a a tung dong. Hi dan a kikak mang in ah. Tun hi sungah bang a ki-um ngam nawn lo ai te ve. Taising zong, taising zong a kibawl ngam vet lo. Hi dan a ki-um cip kei hi in. Hi ka dai teng bel, dai teng a vekpi a khuang pen pi 80, pi 60 hi in ah. Dai teng a vekpi a tuk mang. Dai teng khempeuh thungetna tawh, upna tawh, upna tawh i kalsuan, kal thungen in ah upna tawh a kihi teng nai khat sungah vekpi a, minute khat sungah vekpi a bei mang hi in. In i pen ko i dinmun maw. Ka ciang a inn sungah um ngam nawn lo ka ciang a, ka gei uh a khuang awng khat um in ah tua sungah sun le tawh zan tawh tua tengah naupangte tawh um in. Tua pen ko i tulaitak ka tuah khak uh maw. Tua ciang a pen zin zong pen hong ling zeuhzeuh in ah, ni khat hal, ni nih hal cih khawng a hong ling zeuh a khauh bel hi lo maw. I lungsim bei peuh. Tua kiciang mongdaing khawng hong pai dih ci lailai uh in ah. Mongdaing bel lawmte na gen kik teh hong pai nawn lo dih hi hong ci. Hong pai nawn kei leh hoih dih hi baw, kingai mahmah kei ci a. In tua bel ko innkuan, ko pawlpi, tulaitak ka tuah khak uh thu maw. In ah Naypyidaw khuasung bel ahih leh Pyinmana, Naypyidaw bel khuapi nga hi in ah, khuapi thak nga tawh, tua kiciang a Tatkong, Pyinmana, Lewe tawh le khuapi giat hi. A diakdiak a, a naksiat mahmah na pen Pyinmana. Pyinmana bel tangkhua ahih ciang a Bochok lan, Bochok lan tunga om inn teng khempeuh a vekpi a zan mang, cim mang. Ci khawng in ah Pyinmana nasia tak a, Bali khawng zong cim maw. In ah ei Tapidaw biakinn khawng zong para lai ta maw. Khat khawng ci dang khawng hi. Tua kiciang a hi Zabuti Dih မြို့နယ်, Zabuti Dih မြို့နယ် lam a pen ဝန်ထမ်းအိမ်ယာ bek hi in ah, ဝန်ထမ်း innte zong cim, a that li pen a nuai that cim ahih ciang a that thum khawng bek um. A dang teng pawl pen kihong mang. Ci dang khawng hi, a si a liam a vai zong um. Tulaitak ဝန်ထမ်း te hong genthei mahmah. Inn sah ngah zo lo. Inn a sap lo, inn a sap uh ciang a, inn sap mah zong khang ahih ciang a, pawlkhat pen mi inn khawng a bel uh. Ci dang khawng hi. An le tui kinaksak mahmah tulaitak. Mei a pai hang a, tun zani bang mei hong pai ta. Mei a pai hang a tuidum teng a vekpi a kisia mang. Tua ei lam a Kawlten let tui a ci, ei tuidum teng pen sehnel dim mang. Tua khit teh a huisih teng zong pen sehnel dim mang, kihuk thei nawn lo. A vekpi a paih teng vekpi a kisia mang ahih ciang. Tua ciang a tun tui haksa mahmah, kisil nading haksa mahmah, kisil nading ngawn zong kingah zo lo. Tui zong kinaksap lo ahih ciang a, tui a zuak ten zong bang ci dia, bei pahpah, bei pahpah. Cih khawng hi in ah, tua khit teh an nek tui dawn zong haksa maw. Haksa in ah. Tua hang in ah tulaitak Naypyidaw pen ဝန်ထမ်းအိမ်ယာ lam a bang, ဝန်ထမ်း te umna lam a bang, damiah khawng kitaih dan ahi ve. guta khong lut damiah thau khong tawi ci lai hi. Tua damiah ten maw. Lauhuai peuhmah kumpite umna khuapi hanga tua rang khong um mawk ina i lungkham peuhmah e maw. Tua mipite pen genthei, citaka genthei. Tena, GS pu, ZBC GS pu ina, Pu Lian hong gen mah banga. Gal kidona, Pyithu Sit tawh i gentheihna pen a tawpna hi ta inteh i cih leh. Tunzi nung ling sawnsawn lai ina. Mi khempeuh a hau zong, a zawng zong, a cimawh a genthei zong, a tagah zong, a meigong zong, a vekpi a, vekpi a genthei mang hi. Bang ci dia, i gen ding bang om lo liang maw. A koi ci dan ai ta maw ci a. I ci dan a ngaihsun mahmah kei bang aw ci. I lungsim. Bang ci dia, Kawlten, a lungchung sung dawh ni a ti, ei phit e ci maw. A nuithui sung dawh ni a ti, ei phit e ci. I inn tu laitak pen a nuithui sung dawh ni a hi nawn lo maw. A lungchung sung dawh ni a hi nawn lo. Inn pen, inn sungah kilut ngam nawn lo, inn sungah kilum, kimu ngam nawn lo, kilum ngam nawn lo, kigamta ngam nawn lo. Hi mawk ina, i lungsim i ngaihsutnate bei mahmah hi maw. Ahi hangin a, tuni ina, diakdiakin hih Naypyidaw ah, ko bang deuhdeuh pen, nu le pa, unau sanggam, sianu siapate nung thungetsakna uh hangin a Pasian in naupang teng le pawlpi mi teng zong om sunsun zong Pasian in thupha pian a liam lo ka hi lo. Amau zong, kumpi inn a om uh hi ina, a tua teng kisem a ngai ciangin a pualam ah inn sam cih dang khawng hi. Pasian kepna sungah note thungetna tawh, Topa'n tuni ciang hong ompihna, hong makaihna. Tuna, thungetna nong phawk ding pen, tena kong lak teng inn le dai teng khempeuh pen a thakin a kipuah pha leh, i Kawl sum ina, tu laitak kong zinu khang, citaka khang maw, i lam i phat pen, a 20,000, a 30,000 khong kung ai ve, hi teng a bang. Tua hi ciangin pen, a Kawl sum tawh a teng 200, a teng 300 bang bei ding. In, tua a teng 200, teng 300 koi a la ding. Hih inn puah kei leng ki-um ngam lo, koi lai kikhawm ding, tun kikhop nading om lo. Cih mawk hi ina, tua dang khawng ahih ciangin Pasian ina, Pasian bel lampi tampi tak a nei Pasian hi. Topa ina, a lem thei penpen a, Topa in, lampi hong honsak nading un Topa Kha Siangtho ina, hong makaihna ding un a, nu bang pa bang a, kong nei uh ZBCA gambup in zong thungetna tawh nong panpih ding uh a thakin a, hong gen nuam ing ei. Ina tu laitak Naypyidaw ah kisam penpen, thungetna tawh nong phawk ding uh pen mi tampi an gilkial dangtak a um. Ina um nading nei lo. Lampi khawng a om, tun guah hong zu lai leh bang cih ding cih khawng hi ina. Shelter khawng zong kumpite hih nai lo ai ve. A bang ci hiam? Huhna tampi tak hong pai napi ina, bangmah zong a kician mel om nai lo maw. Cih dang khawng hi ina. Topa ina, kumpite lungsim mahmah Topa in hong lawng ina, mipite tungah itna, hehpihna, veina, lainatna hong nei ngiat ina, mipite a dingin phattuamna tampi a sem thei kumpi manpha ahihna ding zong thungetna hong phawksak ding tua hong pulak nuam ing ei. Naypyidaw om Zomi teng zong, a mimal ina mi 300 400 bang kipha ding ve Naypyidaw ah pen. Kumpi nasem vive. Hi mawk in amau zong, a si a liam a vai bel om sam kei ina, dena kong gen mah bangin kumpi nasem uh ahih ciangin, kumpi nasem, kumpi na piak innte kisia ahih ciangin, a pualam ah om uh, belh theih khawng ah na bel uh. Hi dang khawng hi, ei kiang lah, ei kiang maw a kibel thei lai. Mi tam lam pan ina, ground lam pan ina, kong tempiah maw, kong tempiah thei ding. Hi, lungdam ei, Topa ina, mimal kim ciat, Topa ina. Lungdam ei, Sia Lian Thang. Pau Piang tung tai. Interview pen hi lam pai thei maw? Tua maw? Ai ve. Tua le, ei a dang teng ina, ei a teng na mute ni na, Pau Pi ong tun, ong tung le zong, in ong tun kei le zong, aman Kawlpi a headquarter, ZBCM headquarter, ama information teng zong khak khin ci zum lama ten hia. Tua hia, hiang gel wai te, a paupi amah hong om le amah kam mahmah tawh gensak ni in ah, amah pen a lai hat kei ci in ah, ahi zongin a lai a hat kei le Kawlpi a ZBCM headquarter te panin ah Mandalay tawh kisai a data a puakna tungtawnin dente hong gen uh hen la. Tua hi in cin, tuate bel ahih leh a thu in ah, i thunget dan a nuam ding, i piakkhiat dan a nuam ding cihna ahih manin i lungsim ah tua bang dan a i zak teh i thunget dan zong nuam zaw deuh, i lungsim ah i tel dan khat hong kician deuh leh i cihna ahih manin ah. Paupi, lut theina hiam aw? Kei kiangah zong i hiah information teng le a man pawlkhat hong khak in ah, in tua khat om, tuate amau pen ka na zak dan ah, amau inn ah zong ki-om thei loin, a inn gei uh a ta inn that giat khawng khat om ai tam maw. Tua pen awn in, a kicip ding lau in tua veng khempeuh tai mang un ah, tua dong ai. A sungpate in ah mi 30 maw 40 hiam khat khawng tua lai inn muanhuai zaw deuh kibel thei cin tua lai ah om ung cih thu khat om maw. Tua hi. Tua lai ah den a i President pu gen bangin ah a lai hoih lo khol lo ai mai tam maw, tua lai ah hi khang nge a din om ing ei. Om cih khat report hi in cin hih lai ah hong laikhakna bel biakinn den a Sia Khup gen bangin ah biakinn sung le biakinn tung ceiling teng kia kikhia mang a zawl te le tua ciangin ah hih a i bang ai ah a bangte pawlkhat zong kitam kikhang mang khin hi cih le tua ciang nitumna lam daite zong kipuk mang cih tua a tom in ah tua teng i hong genna a biakinn sung mun tampi tak khang in tua khit ciangin ah den a Sia Khup gen bangin ah a dalna tuamtuam a kikhia zong tampi tak om le a dai teng zong kisegawp hi cih a tom in ah ama hong khakna dente Zoom lam a, ZBCM Zoom lam a te in ah zong a kicing zaw in ah zong na na thei kha mai thei ahih ciangin ah tua ma in ah tua kal lak le amau omna a lai a hat phat mel lohna a hang i tua hang khan teh cih tua a kal lak a hong gen sai ni ngei, lungdam ei. Ai ve, lungdam ei. ZBCM headquarter lampang panin ah gen beh ding tua ban amte hehpihna tawh nong gen dih vo leh. Ai ve le, lungdam hang ei le, tuni ZBCA te i makaihna tawh Kawlgam bup zinlina hangin hih bang thunget khopna i vaihawmnate manpha sa mahmah hang cih Zoom lam panin ah ken hong pulak nuam masa ing. In Mandalay tawh kisai le den a Sia Pau Lian ZBCA GS pa i hong gen dan report bel a kibang hong suak maw. In tua lo i mite khat le nih hopih khaknate sung panin ah om nading, khawl nading, giah nading, inn le lo kisia limlim a sayen zong Zoom ah hong puak un, tuate a man tawh zong hong khak un ah lipkhap huai mahmah le i dipngek i lungsim hong sukha mahmah cih pen a thakin ah pulak nuam ing. Belh nading nei lo den a Naypyidaw Sia Ling Thang gen mah bangin ah belh nading inn le lote nangawn a muanhuai om lo, inn sauh ding nangawn hamsa. Tua bek tham lo in ah i dawn ding tui mahmah nangawn zong, i zitan nangawn zong a hamsa mahmah, i lei nop hangin ah i lei ding nangawn zong a om lo zah phial in ah hong gen uh teh i lungsim hong sukha mahmah in. Koici huh ding, koici panpih ding cih bang i ngaihsut ciang Zoom lam panin sum le pai mah kisam ahih manin bang le bang le ci-in ah thungetna mah nei ni ei kici tangtang in tua ciang tawh kam kivaikhak thei suak. In Mandalay tawh kisai tua dan data i ngetna dungzui in ah phone tawh kiho in ah tua dan teng i gensa teng kithuap kha le a kibang pian hong suak. Naypyidaw zong Wenthante a tamzaw omna ahi mah bangin ah pawlkhat zong innkuankuan a damiah a na tuak khawng zong om cih bang hi in ah Naypyidaw lam bang zong ei ngiate om ngam nawn lo in ah tai in Zangkong dong nangawn ah a na tai suk khin bang inn nih inn thum bang zong om cih pen Zoom lam panin ah i thuzakna ahih manin ah nakpi takin ah thungetna Zoom lam panin ah zong i devotion nei sim in ah ngetsak ni ei kici in a tomkim in ah tua dan teng i Kawlgam sung thuzaknate ah tomkim cing in ah tua teng behlap thei suak ni ngei, lungdam ei. GS pu in ah. A gen beh nu pawm lai hiam aw, Zoom lampang ah ten tua. a diakin a Mission Secretary pa, Sia Kim Pu gen banah gen beh ding Zoom lampang panin ah information na ngahna om lai hiam? Tua teng hin ce Zoom lam pan zak pak pen, ko teng bel ka theih teng uh a na kigen gen kei hi ung e. Lungdam ei, tampi tak i lungsim tawldam in ah, tu laitak a amau i kisap diak, a diakin Mandalay lam ahi zongin, Naypyidaw lam ahi zongin, tu laitak a a kitangsap diak uh tui, siang, an, taktakte buk nading, khawl pak nading cihte pawl, nuntakna hu kepbit nading vive a kisam phadiak nambat khatna hi in ah, tua ciang nambat nihna ah innpi lopi a sia tampi tak a omte hi in, tua ahih manin ah a information zong amau inn lamate in ah nasia takin na kaikhawm ding a, MBC te i report na bel tu zingsang a meeting ah amau MBC nuai ah biakinn 25 a sia hi ci-in amau BWA report hong pia uh in ah, tua ei ate, diakin, MBC i a lak pen, MBC nuai lian maw, ahih kei leh Christian biakinn khempeuh maw, a kuate maw cih zong tua zong dam in ah, en zong, mimal in zong hopih lai ni in, a diakin mailam ah, i huh zo a, i huh zo kei zongin ah, gentehna in Mandalay ah, biakinn bangzah sia, a vekin a Zomi ta le a Kawl a Vai a kua Kachin Kayan ci om loin biakinn sia bangzah pha a, tua tak ciangin ah, haksatna tuak bang ci om hiam cihte zong thei in ah, i itna, i phakzawhna a om tantan a kawm ah peuh phanuam ding ahih manin ah, Naypyidaw lam ah zong tua bangmah in ah Sia Ling Thang bangin, amau a banah Naypyidaw huam sungah, diakin biakinnte ahi zongin tuate, haksatna a diakin in tun kumpi lam tuamtuam pan bel international tuamtuam pan huhna bel om tham in cin, a yang tuate lam pen ei khawngten i ngah zawh na haksa leuleu thei hi mawk ahih manin maw, ei khawngten i ngah zawh na haksa leuleu thei in ah, a ngahten bel na ngah zaw lai ding uh in ah, a ngah zo loten na ngah lo lo thei lai mawk in maw, hih pawl zong pen in tua bang a om loh nadingin ah, in nasia takin ah a kiphawk kha lo munte ah i phawk zawh ciauciau nading zong, tua zong nasia takin ah, lunggulh ding hi hang cih tua zong i sak ni in ah, Kawlgam lampang pan a hong tu theite a diakin, mun pawlkhat a om information a thak gen beh ding a nei kha i om hiam? Hehpihna tawh inn lama pawl, ahih kei leh hih lama pawl in ah tua Mandalay le Naypyidaw news tu lian taka i zak hi ven. Tua lo, tua lai munah tua bang thu khat om ve aw cih eite sung panin i kizoppihna tungtawnin ah, i gen huai ei, thungetna pulak huai ei cih a nei om le zong hehpihna tawh kam khat kam nih zong a kitangsam bang gen di ve ua mate ei i kizoppihte tungtawnin a Mandalay le Naypyidaw bek en i thei ahih teh a mun a mual dang khawng tua dan om ve aw cih pulak nading source a nei kha i om le hehpihna tawh gen di vo. Ai vele, tunung tua Chicago a sang a ka Sia Muang MZVC pan hi na, Mandalay thu ka zak ciang amah ka dot le, amah hong gen bel Grace AG ci hiam maw pawlpi. En Mandalay ah, en mau bel Kawlpau tawh hinte mi, tainta pawng sung dan hi. En tua biakinn bel cim ci khat bel gen pen ka, a thak dena i kipulakna a kihel lo. En kei zak ah tua om. En cin tua lo bel, pawlpi mite zong damkim ci khat bel za ing. Tate a pawlpi sung pan bel inn khat bel cim ci bel gen uh maw. En tua teng Mandalay lam pan, Sia Muang tungtawnin ah ka zak pen tua teng hin ci. Lungdam e. Lungdam e, lungdam e. A dang information a zak behna a nei om le gen dih ni. Ei zong khat ka zak khat Mandalay ah a sudaw tua Sia Sangpi Hallelujah Worship Center te pawlpi mi khat ei mi Do Khan Thang a cih bel si cing ven maw. Mandalay a nasep vai a pai pak hi na, sai sun a, sun an ne sai a tut la vua. tua lai pana si ci-in ah ama Facebook pana ka muh a ki-share sawnsawn maw. Do Khan Thang a cih khat in hong nusia. Tua le dena Sia Pau Gen, MZBC te lailote khat in bel kinaksiat maw, pian tua khit teh lai tunga kiten Sia Kam Hau te pawlpi mi, Sia Khoi Lam Thang sanggamnu, ci ve a u maw a nau maw thei lo. Tuate in zong kinaksiat maw. Cih ciang kei bang za ing ei. Zak beh cih teng hi ei. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. A zang, a dang khawng hehpihna tawh a zak beh i om leh gen lai ni ei. Thunget dan ding, thungetsak dan ding ahi zongin ah. Kei zak khat hong gen mawkmawk leng, Mandalay ah Khuabemte Bumu Dam Khan Cin i tapa inn kicimte khat in ah dengkha in si cih khat za ing ei. An pen man, Zangkong a om. Tua pen denga Sia Kap in ah Do Khan Thang a cih pen hi e. Hi maw? Aw, kibang ei le tua le. Khuabemte hi e. Phadawm ei cih ding e, nih phadek tak mawk ei te, phadawm ei. Ben, ben. Patang man lua hi ta. A dang a za i om hiam uh, thuthak lathak a za i om hiam uh? Bang khat Sagaing zong pen nasia mahmah dan hi baw. Kuamah tung zo khol lo maw. Sagaing lam pen. Tua lamah pen PDF te hong tam ahih ciangin mi tua zah a pai ngam khol lo, a hang a paipai zong bel om maw. I Sagaing pen nasia mahmah ci. A kicim khong a si a om kei ci baw. Tua khit ciangin Naypyidaw a bang tua Uttara Tiri seiyung ka cih uh, Pinlung seiyung, Yangon a Pinlung seiyung i branch hi na. Tua zong thak thum hi na, a nuai thak kicim mang ahih ciangin a lawmte na gen pen cina bang 300 400 bang pha inteh ci. A si maw. Pi lam pan in tua zah in a pulak khol lo ci. Tua pen a buaipih laitak uh. Tua a cim bek hi lo a, tua a leinuai pen a tui hong pul in a, a tua teng in hong tui in hong vukcip dan ahi ta maw. Tua ahih ciangin pen a tua mahmah zong a nasia mahmah dan hi. Tua Naypyidaw zong tua vuan thak pen uih kei ci. Tua misite kilakhia zo a mun a mual teng bek pia uih mang namsia lua. Ai le tua online pana i muh pen khat hong dong leng, Masui Yeng Taih cihna sunga laivuan laitaka om i phungyite ci mawk ni. Tuate lah man kihih zaizai e, a building cim mang suk ci leng. Tua lai-a te bangbang ci tampi tak mah si lo ding maw le guai. Bang ci dan. Te pawl zong a 300, 400 khawng hi lo dia. Tuate pawl kei ya, online ah a ki report bel 80 ci ven maw, ka zakna news ah 80 bang, laivuanna si ci khat bel gen in. A yang tua sang zong tamzaw thei mah in ci. Tua sang tamzaw in ci. Sia Kap Tawng. Aw. Kei zakna mawkmawk ah 250 bang a laivuan dan in ah 85 khawng suakta a cih lam in kei zakna bel a si lam i zaw hiam bel tel lo maw. Tua le dena Sia Kim Pu, ZBCM Mission Secretary i hong pulakna Mandalay pana ei mite i data teng zong khak zihziah in ah, i lungluang kei peuhmah cih pen tua a data cih sungah a mi a bangzah bang pha koi ci hiam cih gen cian theihna a om lai tam cih khat thei nuam lai hang e. Ai ve, inn lama pawl gen ding om hiam uh? A thu in bel ai leh, a tua lian khempeuh a nen a sin bel di thil in bel lawmten zong na na kan kha nai lo zong i thei, kan kha ngah kha zong i thei. In tuate, tuni kimuh masak ni suak ai te, tua kipan na kan pan ding zong i thei maw. Cina, en a diakin i huh zawh zah zong huh nuam, i huh zawh het loh am le zong thu nakpi taka ngetsak nuam. cih hi mawk ahih manin ah, i mipih sapihte, Pasian tate le a dang kuamah peuh haksatna cihmawhna dongtuakte tungah itna tawh, Topa min tawh pha nuam i hih manin ah, tua pen bel thupi takin ah, tuni takin ah tukhawm i hihna tungtawnin tua i gen ziahziahte nakpi takin ah thupi hi cih tua a diakin ah gen nuam hang in ah, a kitangsam information data te zongin tuate pen Zoom lampang panin zong a kisam bangbang in ah, gel toto lai ni in ah, bangbang hi ta leh tua Nipi ni ciangin denai pulaksa tek om bangin ah, ei ZBCA gam in ah i lunghihmawh mahmahna tawh piakkhiatna nasia takin i pawlpi takah bawlsak ding cih i pulaksa i theihsa mah bangin hanciamin tua takah i ngah zahzah i gambup ah gawmkhawm in ah, tua tak ciangin inn lamah phak zawh tantan, phak zawh tantan nasia takin ah itna khut tawh ei teng a va ciah dan mah in ah kituat in ah itna tawh a pha ngiat ding hi hang cih tua zong a diakin ah gen nuam ing. In tua ahih man a diakin Mandalay le Naypyidaw tu laitakin ah ei information i ngahna tungtawnin a nasia deuh hi in ah, Sagaing lam zong nasia takin ah, ling cih i zak ahi zongin ah information kician lian amau kiang panin ah i ngah zawhna a om nai lo bek hi in ah, i ngah zawh ding zong lamen hangin tua i ngah zawh kei phial le zong nasia takin ah i lunghihmawhna tawh, thu ngetsak a, i om ding tua zong thupi inteh cih tua zong gen nuam ing. Bangbang hi ta leh ute naute tuni takin ah i kimuhna tungtawnin denai gensa bangin zinlinna i cih peuhmah pen Pasian i nasep nop khat a kilat nading teh zinling hamtang pian cih pen Lai Siangtho sungah i mu a, bang hanga Kawlgam ah zinling hiam cih bel ei tawh zong kisai vet lo, i kan ding zong hi lo, zong kithei zo ngei lo ding. Ahi hang Lai Siangtho sungah Topa Jesu hanhuhna suangpi a kilik, a likkhia ding vantungmi a tuahsuk ding ciangin Pasian in zinling sak in ah vantungmi tuaksak hi ci se hi. Paul le Silas te zong Philippi thongpi sungah a cihmawh mahmah laitakin amau tungtawn a na lianpi Topa nasep ding teh zin nasia takin ah lingsak ci se hi. Topa Jesu a kithah laitakin puanpi phel nih a kisuah nadingin kidalna puanpi zinling cih bang dan ahih manin Pasian in hih zinlina pen na lamdangpi khat Kawlgam a dingin ah a sepna taktak hi dingin ah lamen hi hang. 2008 kum May kha ni 2 ni-in ah Nagi cyclone pi in i Kawlgam hong nawk in ah tua tawh mi a teng nga sim in nuntakna hong bei hi a, tu laitakin ah hih zinlinna om ta kei leh zong i inn lamah haksat cih tak a i haksat laitak, i thanem laitak, i lungkham laitak, i dongtuah laitak a i zinlinpi hong om sawnsawn ahih manin ah bangbang hi ta leh i Kawlgam bup ah a om khempeuhte a dingin ah nasia takin ah thu ngetsak ding hi hang. Amaute tu laitakin tua i zak information i zakte pen hi bekin i zak zawh loh innpi nuai-a a mi kitel lo, a kikankhia zo nai lo zong a bangzah hiam khat mahmah om le kilawm kei mawk ahih manin ah tuate zong nakpi tak hehpihhuai mahmah, hehpihhuai mahmah ding ahih manin thu nakpi takin ah ngetsak dih ni. Pasian in ah gamdang pan a huhna kipuakte khempeuh zong a tun nading munah a kitun zo tangtang dingin zong thu ngetsak dih ni in ah. Tua ciangin ah luang le ban kimu lo a, innpi lopi nuai-a a kikankhia zo lo zong tampi om mawk ding ahih teh, tua khempeuh a thei Pasian hi mawk ahih manin Topa tungah thu ngen ding hi hang. In denai gen bangin thauvui thautang i lau teh building lianpipi hong muanhuai mahmah a, zin hong lin teh building lianpipite hong lauhuai mahmah mawk hi. Tua ahih manin Pasian khut kuak bekbek a muanhuai ahihna tutungin Kawlgamah mu mawk hangin 7.7 pen khauh mahmah, khauh mahmah hi mawk hi. ZBCM in tawh tuma kum 2 maw kum 3 lai maw a Syria gamah 7.2 maw a hiam khat inah zin hong lingin Syria gam zong vut le vai a suak laitakin ah ZBCA min tawh zong nasia tak mah in ah, piakkhiatna bawl in ah, 10,000 bangzah hiam khat mah kikaikhawm in ah, BWA tungtawn in ah, Syria gam mite i theihpih khat zong om lo hangin, a Syria gam a huhna dingin ah BWA tungtawn in ah 10,000 bangzah hiam khat, 30,000, 40,000 hiam khat kihuh kha thei hi cih tua zong i nasepna gen nuam hang. Tutung in ah bangbang hi ta leh khatvei i gam in ah thasan in ah, i mipih sapihte zongin, tua ciangin ah minam tuamtuamte zongin ah haksat cihmawh dongtuahna a tuak mite tungah itna tawh va pha kha ding, khut va len kha ding, an va pia kha ding, tui va pia kha ding, in a buk nading uh tuipuan pi khat pi nih va leisak kha ding ah Topa'n ei hong koih manin ah, tua zong hampha hangin nasia tak, nasia takin ah thasan in ah mapang khawm ding hi hang cih zong a diakin ah gen nuam hangin ah, bangbang hi ta leh information a thak gen beh ding a nei om nawn kei leh, tua ciangin ah, tuni takin ah a khumto hi ni in, tua Nipi ni ciangin ah nasia takin ah i pawlpi tek ah thasan in ah hanciamin i ngah zahzah i gambup ah, a ngeina bangin a kaikhawm to in, tua panin ah a lom in ah khak ding hang a, admin pan zong OB te geelna pawlkhat om in ah, i kaihkhop teng tawh gawm in ah, nasia takin ah i huh zawh tantan, i phak zawh tantan, i phot zawh tantan, i lap tantan Topa dingin ah a semkhawm ding hi mawk hang ei cih tua zong gen nuam ing in, tutung in ah, hu i manphatna tutung in ah tel mahmah mawk hang in, tutung ah emergency tek a gam tuamtuam, gam 15 pan a a kidelh ziahziahte bang pen kua teng lap lai ding, kua teng phongkhia zo lai ding cih tawh a kidelh hi mawk ahih manin ah, tun ei zong i lap zahzah nuntakna a pia ngiat ding a, tui tawh maw, an tawh maw, tuipuan tawh maw, a kisam bangbang a i lap zawh tantan a delh dingin ah ZBCA Pasian in ah thupha hong pia in ah hong omsak ahih manin, tuni a live stream pan a hong ngai khate khawng zong i om khak leh na lungneu kei un. ZBCA gambup in ah thu ngetsak in ah, neihsa pek khat pek nih kaikhawm in ah, a manlang thei penpen in ah note kiangah itna tawh hong kipha nuam hi cih tua a diakin ah kuamah khempeuh, Kawlgam sunga om khempeuhte tungah a tuni in ah Topa min tawh pulak hi hang cih tua teng hisak ni in ah, i vekin thu i ngen ding a, i lungsim a om bangbang in ah i Kawlgam a dingin ah, a tu laitakin a munpi theih bangin, Mandalay tawh, tua tak ciangin a Naypyidaw, Sagaing cih bangin a tua lo khawng zong Kawlpi tawh a kineh lam pawlkhat bang zong, a zin ling a, a na buai kei zong na om tham kei ci ding. Tu in ah Khamtung lam bang zin ling ding ci a, a lai bang sansak kei mawk uh in ah, khawl kei lo mawk in 7.7 tan a bel ling nawn lo bekin 5.1, 4.6 cih bang a, gul dan hi leh kisan toto, kisan toto lai mawk ahih manin ah, tua bang a om to nawn loh nadingin zong thu ngen ni in, tua haksat cihmawh dongtuahna tuakte Topa in ah hong ompih nading. Tu laitak bel America gam ah zong tu laitak, tornado ahi zongin hurricane huihpi teng nungin zani tuni khawng zong USA gam sungah state tuamtuam ah mi zong bangzah hiam khat si, inn le lo zong bangzah hiam khat bei hi mawk in, a munmun ah huihpi nung, zinling cih mah, meikang cih mah, om ahih manin ah Topa maipha i zon ding loh buang i sep zawh ding thei het khang in, tua ahih man Topa maipha nasia takin ah zong ni in, nasia takin ah tua Nipi ni te kisat suah in ah, tua ciang maban a kitangsamte, nasia takin ah a kitangsam mun ah a na tun kim theih nadingin, vaihawm in a kalsuan to diamdiam ding hi hang cih, tua teng a diakin a kipulak hi ni. In i vekin, i vekin ah thu i ngen ding a, Topa mai kiko ding a, i aih thei le i awte zong gingsak mai tek ni in ah, i vekin i lunghihmawhna Pasian in bel hong za peuhmah in cin, ahi hang a mite mahmah, a lungkhamte mahmah zong hong za mai leh zong phamawh het lo ahih teh, i vekin ah i awte awn in ah i vekin thu ngen in, Topa mai kiko ding a, a tawpna ah, Dr. Kap Tawng, Sia Kap Tawng in ah hupna hong neihsak hen la, tua tawh tuni takin ah i lunghihmawhna tawh gambup ZBCA min tawh i thungetpihna le i tuni a i holimna pen a mansak hi leng cih tua lunggulh hang ei. Tua i te hehpihna. Aw, gen o. Ei, tomcik pakhat kei tawmna thungen ding kaih le zong. Ko tuni tak ko pawlpi OB meeting nei ung ina, den deuh ma man hi ina. Ko pawlpi ina ZBCA tungtawn ina, 2000 hong kihel nung ci. Tua hei, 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 lungdam hang ei. Topa, Topa. Tua khit ciang ina, ZYA te zong a mun khawng ah, video nangawn hong mu ite a sem ahih leh ZYA ka cihna. ZYA tungtawn ina Kawlgam sum teng 100 tawh pang nung cih kizo ung ei. Hei, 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 hei. Halleluiah, halleluiah. Tua teng. Da paupi i Mandalay zong tung ta hi tua ki, chairman. Hi maw. Paupi nong tun leh kam khat kam nih Mandalay panin ah nang kam mahmah tawh kam khat kam nih nong gen thei ding hiam aw, paupi? A lem zo. Unmute, unmute kisam ei. A lem zo lo maw le, a bangci dan e le, paupi a pen. Paupi tu ve, tu ve aw. Paupi na, a microphone, microphone mute. Microphone na on. Phone sak sawm le dena i mic te kinga het kei wadin kia ngah na pin kia ko. Tu na ma wa kiza in ci. Kiza ta in ci. Gen o, gen o. Kiza maw? Kiza e. Aw. Ina tun Mandalay a bel sin ka lak le ei mi sung mi inn 16 kingah. Ina, kun bel sin man nai kei na eng nunga ko bangci dia ka beh kha lau hi, ei cianga tua Sia Khoi Lam Thang a pano in bangci dia phiwang post cianga lungnuam lo va delh ina. Amau a bel popcorn sin thei nasia taka bel a nuai lam teng a vang mang maw. In tua le ei tua ciang ugin note, ugin note a zong a nuai lam a pualam tham kik a khang in a sung bel, kimu zo lo ci mai dia amau om lo kikilh maw. En ci dan a tua lo zani ciang nitak nai kua le lang dong post pen Amarapura, ei mite khat mah en amau Seven Day pawl maw, Seven Day pawlpi a panin a mi inn thum om. Ina wa SB Thangpau a upipa te inn zong cina tua tawh maw. En tua lo, hi banga tua Siakhai a sanggam, Pa Mang Go te pawl ci khawng dong maw. Ina tampi ei mi inn 16 ci ciang na pawlpi a zong maw, i ko ka biakinn uh tawh le inn 16 phai. In a mimal zong bel tua zuma bel na khak veng ina maw. In khat a mimal bangza pha cih khat mah de. Ina tua khat zong a nu a pa bel kihih man lo, laing hoih lo, tun zong hi hoih lak kik e. Hi zong hoih lak kik ina, a tawpna lam ngah khai ngei. In ci dan na biak zong bel na sep, ka biak zong bel na sep. Vengte bang amau a hanghang a dai. Dai pen amau lamah kingai cianga tua pen amau hong hisak memeu cin tun tua dong. Tuni bangci dia tua a kipuk teng phelkhia ina tuni zo ding. Ina a yang a bel hi zom sam, zom ngam nai lo, zin pen ong lingling lai. Ina zan nitak nai 6, nai 7 le minute 7 lian a khat veng ling lai maw. Ci dan ina tua bang ling toto e maw. Zan, ei cianga, inn kicim te pawl, ci mah tua banga khang hi kik te pawl pen bel kizom ngam nai lo ci dan tu laitak Mandalay a pen maw. In khuasung bel nasia lua. Mandalay khuasung maw. Zinlina tawh ei mi bel tua teng hi in cin. Ena a nasia mahmah pen i Lailote sambawl hi na, amau bel MZBC pawlpi hi na, a hiang a innkuan un ah Yangkok pai sukin Yangkok pai ni na Kawlpi. Kawlpi le Khamlung ciah to mang uh hi na, amau bel that thum a zan cip hi mai. Dan. Lailote a, Pa Zam Dian Pau cia bang khat vo. Ena sina om in cin tua. Tuate a bel nasia pen. Suak ding a vekin kicim maw a that thum a. In tua lo pen bel a khang, i ci kiha, an buk le innpi kihal cih khawng mah de. Ena tua dan khawng om. Ena tua cianga bangci dia a nuai teng khang kham cih khawng maw. Hi dan. Tua dan tam. Ena tua Amarapura bel kei bang thei nai keng tua ciang ena Pa Vum Lian, Victoria nei pa maw. Pa Vum Lian Thang tuate a zong cina. Tuate a zong bel amau a, yotet lam ei cianga kei bang muhsak nai lo. Ena amau tua Ama lai. Na cu le, man zai a va pai a kun va sin ding maw. Hi ya. Hello. Kiza na. Kiza na. Kiza na. Kiza lai, kiza lai. Maw. Oh. Ena do la pana kun va sin la ma kun na ci la la. Tua dong va pai thei. Ci maw. Ai ve. Ci ni le tua lai la hoih loi ciang tua teng ci phan yo. Lungdam ei. Lai zan ciang hoih. Ko lam pen wifi ngah nai lo, mei ngah nai lo. Data tawh hin, data bang pen ulian teng phiat le amau line phiat a lian e. Ci dan in tua ciang internet line khawng zong ngah lo. Kawng am ulian te pusuak lian le lau vai ciang amau line khawng na phiat pahpah e. A paipai na. Ci dan. Lai hamsa pian ko lam maw tu laitak man le. Ci ni le. Ai ve, ve lungdam ei Paupi, a upa pa Paupi, a tua pi tak kiza. Ina tua ciangah Mandalay inn 16 sia, mimal in a 81 in haksatna tuak cih amau kiang pana i ngah thu maw. Tua hin cin tua bang dana i lunghihmawhna tungtawn ina thu i ngetsak dinga, thu i nget khit ciang ina, a kisam i hih zawh tantan ina i huh dinga. En Topa na amaute a mun a mualah thakhat ah i va phak zawh loh hang i thungetna tawh pha in, i neihsa tawh va pha ina tha va pia ding i hihna thu a diakin a gen nuam hang ina lungdam mahmah ei, bangbang hitaleh Topa na thupha hong pia ei cih tua ei teng ina tuni takin a thu ngetsak ni ina, tua hi leh Pensacola ZACC pawlpite no nana masa mahmah uh ci ei, thupi peuhmah i pawlpi min tawh nasia takin a khel ding na khentat pah nei uh teh, tuni ina lungdam mahmah ngei cih maw, lungdam mahmah hangin. Tua ahih manin pawlpi 40, 50 pha ahih manin tawmte kaikhawm lehang, bangtan hiam khat hong cingto ding ahih manin ah, nasia takin a hanciam ding hi hang cih tua a gen nuam hang in ah, in Kawlgam sum a teng tul a sim bel, a tawm penpen ah i ngah loh phamawh ding. Maw, teng tul nih kim peuhmah i ngah loh phamawh ding. Tua dingin ah, a hanciam a thu a ngen hi hang cih tua hisak ni. In, hai le i vekin ah, i maite awn dimdiam in, a kuam phial le zong kusak phot in ah, i kim i pam a gamdai thei ding om le gamdaisak in, tua ciang i vekin thu i ngen ding a, a tawpna ah, Dr. Kap Tawng in ah, amah dena ka seh le hoih peuhmah, amah va masa pen ah i te zong kiseh khial het kei bilbel ei maw. Tua thei zong hi peuhmah. Pensacola te a pen i tua pawlpi sum hi dingin nipi nite mipi panin ah piakkhiatna bawl lai ding maw, koi ci dan ci khat i khat ci ciang nipi nite i pawlpi tek pek ni na gen dei te maw. Ko, a nuam nadingin ah. Ko nung nipi ni a dong khin tua teng tawh ka gawm uh 2000 a phai e. Oh, okay. Oh, ya ni. Tua le, kitel pah e, kitel pah e. Ai ve, ai ve. Cin ni, i vekin a thungetna neihsak ni le thungen ciat ni. Halleluiah, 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 nungta Pa Pasian. Tung nangmah khut sungah min Topa. Nangmah khut sungah min. Khawm mimal kim khat ciat in Topa. Zo a pianna hi ngiat. Zo a pianna hi ngiat. Sian a pai suk a, mun tuam ngam tuam. Te tong tuam sak in, a vak le na te tong tuam sak in, nangma tonpihna ngah sak in. Nangma tonpihna ngah sak in, nangma gualzawhna ngah sak in. Mite, talaite, a hun lam a hotkhiat theihna lampi. Pawlpi kim ah Topa, nangma nong itna thute, Topa pulak in. Topa, Topa hih huhna. Pate ka kai. Ka tunna munah nangma itna thu kitangko. Sisan thu kitangko ta hen, nangma hehpihna thu kitangko ngiat. Ka baite nangma in. Te tungah thakhauhna hong ngahsak in. Tungah thahatna hong ngahsak in. Elo a nei lote, Topa, innkuan kimsiate khempeuh, a nungta laite in nangmah muanna hong nei, nopna suahtakna, gualzawhna ngahna hong suahsak na leh. Nang bup un Topa, mang liansak a, nangmah itna thu tawh phawktelna hong suaksak. Nangmah makaihna ka ngahna hong suaksak. Nangmah ompihna, nangmah i tonpihnate ka ngahna, nangmah Kha Siangtho suahna ka ngahna hong suaksak. Vanglian Pasian in a lamdang hong tonpih a, Kha Siangtho Vanglian Pasian in hong makaihna leh, tonpihna leh, na vanna leh, nangmah kiang pan hong pai lungmuan ante nangmah sangin hong suaksak uh ding. Nangmah nang nei lungsim nang tan hiam Jesu min tawh thungen ka ko te biak Pasian. Amen. Topa Pasian, tuni takin ah ka suahna gam uh, ka pianna gam uh ahi, ka paikhiatna gam uh Kawlgam in ah zinlinna nasia tak tuak in ah, Topa Pasian aw, Mandalay a kipan in ah Naypyidaw, Sagaing le Amarapura ahi zongin ah a kim a pam a om khuate gen theih loh zah dongin ah Topa Pasian siatcip in ah mi tampi takte liamin mangin ah si in ah Topa a omna hangin ah tuni takin ah ZBCA min tawh Topa ka lainatna uh, ka veinate uh Topa Pasian nangma mainuai ah kong pulak ban uh ah Topa Pasian mite mai mahmah zong Topa ka lah theihna uh ci-in ah tuni takin ah kikupkhopna, kamkupkhopnate ka nei uh a, Pa Pasian tuni takin ah hih ka neihna tungtawn un ah Topa Pasian na hehpihna Kawlgam a den hong tungsak inla, tu laitakin ah Topa Pasian dam lo a omte khempeuh nangman damnate nong piaksak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Ina manna hangin ah dah le kap in ah lungkham mangbang lungzuangte khempeuh zong nangman na vehsak inla, na huhsak inla, hehnepna hong piaksak ta in. Amen. Tua bang man ah inn le lo a sia in ah Topa Pasian cih nading thei lo mi tampi takte om ahih manin hihte khempeuh zong nangman amau tungah hehnepna thupha hong gotsak ciat ta in. Amen. Pa Pasian, hih huhau in ah gam tuamtuam panin a delh, kumpi tuamtuamte a kipanin le biakna lam pan a delh a tuamtuamte, Samaritan's Purse te a kipanin ah nangman thupha pia inla, amaute delhna, amaute sepna hangin ah Topa Pasian dam lote in damna ngah a, cimawhte in ah Topa Pasian noptuamna ngah a, gilkialte gilvah tuam a, dangtakte tui a khamawh a ngah a zawhna a suak ding nasepna mission khempeuhte zong thupha hong piaksak ta in. Amen. Hih zahta Topa Pasian Kawlgam in ah haksatna tuak in ah Covid a kipan in ah, gal kidona ahi zongin ah tu tunga zinlinnate hangin ah a lamdang in ah Topa Pasian Kawlgam na hopihna hisak inla. Amen. Nangmah Jesu Pasian hong kitheihna a suah ngiatna dingin ah thupha hong piaksak ta in. Amen. Mite in ah a um nai lote in zong Topa Pasian nangmah upna, nangmah Pasian leitung khempeuh, na khempeuh a bawl Pasian om takpi mah hi, a nungta Pasian om hi ci-in ah thu um lo mite in a theihna uh a suak dingin ah Topa Pasian hih haksatna in ah Topa nangmah sungah thupha ngahna, khalam mitvakna, khalam khanlawhna a suah nadingin ah Kawlgam Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Amen. Tua bang man ah Topa Pasian mailam ah hih bangin ah, zinlinnate a om nawn lo ngiat ding zong nangmah Kha Siangtho in ah hong dalsak ta in. Amen. Kawlgam sungah om, mun tuamtuam ah om, gal sung a om na tate khempeuh zong kepbitsak inla Topa tuni in ah nangmah daihna, gal hanga daihna ahi zongin ah, huihpi guahpi hanga daihna ahi zongin ah, zinlinna hanga daihnate khempeuh Kawlgam a dingin ah hong piaksak ta in. Amen. Tua bang mah in ah Topa Pasian, Covid veina tawh kizui in ah Topa, zing mah ciang zong ZBC gam sungah Topa Pasian aw, huhna kidong ding ka hih manun, pawlpite a kipanin ah mimal kim Topa Pasian, ka sumbawm ka paibawmte uh zong hong lok inla Topa, tampi tak tawh huh zo a, hih huhna a ngah kha, a ne kha, a zang kha mi khempeuhte in ah nangmah Pasian cih na hoihna le a thei nai lote in nangmah hong theihna a suak ngiat dingin ah, ka don ding uh sumte khempeuh zong, nangman thupha nong piaksak ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Tuni takin ah Topa Pasian, nangmah ompihna, Kawlgam a dingin na ompihna a lamdang takin ah kitelsak a, mailam ah hih thu hangin ah nangmah hoihnate teci ka pan theihna uh a suak dingin ah, tuni ka kikmuhnate uh ahi zongin, ka thungetnate uh ahi zongin, ka veinate khempeuh thupha hong pia in ci-in ah na hehpihna ngenin, vai le thu khempeuh nangmah khut siangtho sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam e, lungdam e, lungdam e. Amen, amen. Ko Indianapolis ECC panin ah na khak khin veu nge. Oi ma. Na nipi ni na kidong in ah, na Mandalay na tung khin e. Thupi ei, tua zong thupi ei. Na sia ei, na sia ei. Advance mahmah ei, na sia ei. Na sia ei, na sia ei. I mai tua i en ei a tawmcik khat i a kilap man lo i ci diam a kizekai pian den a thupatna din ka na gen bangin, kong gen bangin ah. Tua hin a thupi pen ina i bang a ia i khak ding a thupi pen hi mai ci mai ni maw. Tua hi na a dang teng ina gawm khawm ina a na khak khin kha kha zong om khan cin. In ko bang, tuni pi ciang ah na sia tak ina na na vaihawm ding ci hin ci. Lungdam mahmah in, tuni tak i live pen 4000 val in ah Facebook panin hong en hi in ah, a share zong 30 val pan share hi ahih ciangin ah, lungkim mahmah ahi sung lian ah a om zong 30 val bang a kiom hi in ah, lungkim huai mahmah tu tungin a sep pen cih tua gen nuam ang hi. Ai veve, lungdam ei le ka ma khempeuh tuni takin i tutkhopna zong i panpihna i pai, tutkhop i thiatna zong i panpihna. Hi mai, hi mai. Hi le, hi le, no.